Norokno, norokni nervous, baksa baksa jotono nervous wngya, nugwi nai, ang agi freshers, chwngbo norok hai khe lamsokjakha. Aphuruni kok se muitu mansu. Tini chwngno, chini fresher phuru chwngno lamsokjaknai, lamsoknai, o tinini je inaugurator, borom gwnang Rajeshwar Debbarma, bo aphuru chwngno bo lamsok sani, bo student leader hisabe aphuru bo manjago. Tini chini mane kwpal kaham bo baksa ang achukgwi hai hai norokno lamsogwi mano, wansugwi maya. Mo hai jorok phaiphira nwi. Tei 2-3 bosor wngkha khe norokni bisingo bo kebo kebo chwng bai baksa achukgwi nai. Tei waisa mo hai khe lamsoknai, omono chini niyom, siri siti, haikhe malai thalangnai, wngkulainai. Agi Sonamura rogo freshers wngya. Udaipur rogo wngya, sudu Agartala simi wngo, tabuk chini Maharaj ni twi dulma bai, TISF ni leadership bai, jotto college ni, jotto subdivision ni under no o program wngwi tongo. Omono chini kwtal Bubagra chwngno khalai rwi mankha tei chini sikla rokno sakao tisai mankha. Kwbangmano kok sai thangkha chini takhuk David bai takhuk James, je kok sai thangkha tini norokno oro malainani tongthoklainani panda hama jaga norokno onyo phaising dabi khalai tlang thangkha, norokno tongthokna se chance rwglak kha. Jora bo kwrwi kha, norok tabuk ang khwnamani 5ta jora sipung. Hwnkhe oro rwchapnai, rwchapnai kwrwng rokbo phaijak hwnwi uansukjak. Ang to uansukmani ang kok sakha hinkhe kok kom sai manya, 1.5 ghonta sana nango. 1.5 ghonta sakha hinkhe se wngo. Tabuk nokno ang swngna muchungo, ang khe rwchapmung muchung pairi kok sasini na nok bwskango, na rwchapmung nainai. Je jolio he da mo hai khe. Chwng mo hai student tongphuru bo. Mar kheno jolio. Eh, phaiuka, phaiuka, hwnwi. Kebo, kebo hwnwi tong khana, iko thamka, thamka. Abo na abo, abo na abo, hwnwi. Chwng kintu abo hai khe jolimang, jolimang hamjagwi thang abo phuru jani. Saimanliya dophano, jatino. Jemon chwng o porikha tei 1 mas tongkho hwnkhe boi khulum naikha hwnkhe, oma tongkho khwna simi poriwano hinwi. Tei 30 din tongkhula khwna simi poriwano. Tei nini bo hwno khwna simi poriwano. Haikhe haikhe buphuru jani 30 din phai thango. 30 din phai thangkhe porijaknai kwbangma aphuru khe boi pura poriliya. Kali bai dagwi naikha, omo pornai, omo pornai, omo pornai, tini horo mo pornai, khwna phungo mo pornai, bo swi rinai hinwi nai. Aphuru bo tongthok tongthok buphuru jani porjak yang thang paikha. Kunu mote target 3ta le rikhe phaisinai, passing rok 3ta. A 3ta tuntu porijak yang thang paio, somoi kwrwi wng thang paio. Mane chwng salary tongkha hwnkhe, poriya tongkha hwnkhe, abo a pora bo komi thango, chwng nukya wng thango. Ar jodi chwng jodi boino porikha hwnkhe, kaham khe porikha hwnkhe chwng aphuru khe tamo wngnai, ang tang tei 1 ni bagwi kom mark manai, ang tei kisa porikha hwnkhe tei 2 bisi manai, ang tangni 60 bathanai, ang 70 manai, a monobhab chwng phai thango, chwng samung khlainai pori thangkha hwnkhe. Nwng nogo bo nwng samung khlainai di, nini nok bai udahoron rinai, nwng jotono pharwi sibwi tongnai, nwng aswkno samung nuknai manwi klaijak nuknai, ar nwng jotono aswkno ada kwrwng khe tongnai, nwng samung nukglak. Nini betara bo borok khiklaijak, nini gadar borok khiklaijak, bwrwi rokno sai tongo to besir bhag. Chwla rokni khe to sai no kok kwrwi, chwla rokni alna no chair si. Suit phai khuluk kwrwi khe bo chair khitarjak, bel aron khitarjak, shirt aron khitarjak, omo khe chwla rokni. Omo agi chwng pori phaiphuru bo nugwi phaio. Omo jara je khlainai, borok hwnkhe nuknai, khalaijaknai, se tabuk chini dophani bo, norok bo. Chwng dophani bagwi uansukha hwnkhe chwng khairoknai, dophani bagwi khairoknai, chwng uansukya, bo saro tokjagwi tongo, bo saro bwtharjagwi tongo, bo saro romphirajagwi tongo, ani tamo hwnkha hwnkhe abo hai khe tei maya phailai glak, hamjakmung phailai glak, nini phuru bo tei khoroksa maya wng glak, nini bagwi khorang tisa glak. Omono student rokni power bwswk. Tini norok saimano Ujjayanta Palace je Rajbari tongmani, abo agi Bidhan Sabha khlai tongmani, Bidhan Sabha jokhon se tlang phuru wngkha hwnkhe no, o O Ujoyantoni bumung, Ujjayanta Parshad hwnwi je swijak place, aboni swkamai khibiwi aro museum khlainani naikha. Abono sabo andolon khlaikha? Sei satrorokno andolon khlaio. Sei satrorok andolon khlaimani pore tini Ujjayanta Place ni bumung Ujjayanta Place narwgwi ri manphikha. Omo bastob, omo chini student rokni power. Thasing takhuk sai kwlang thangkha NIT ni bagwi. Aphuru a kokbo thikno. Jara gwnangni bwsarok borok phaiya, borok naharwi tongo. Chini kwrwi bwsani, chini Khumulwngni, Bisramganjni, Mandaini, o jagani, Ganagini ni school, Takarjala, Jompuini, o ayang Borok Kathalni, aroni school ni satrorokno twlangwino chwng aphuru bo andolon ma khlaio, tei chwng success wngnai. A jaga 7.5% ni jaga chwng tabuk haino hai 31 jona porirwi manwi tongo, porwi tongo chini borok rok. Mwkhang tisai, khaklap tisai, chwngno tei sini liya borok tabuk. Saboni bagwi borok porima tong, borok abo saiman liya. Kiribai sinjak, omo hai kwbangma gotona, Robi Liton songni hinwi kwbangma chini Priyanka Reang oro Bisramganj Durga Puja phuru, omo hai pata, pata, pata. Chwng muitu marwk laiya, chwng salsa salnwi candle rally khlai laio, deputation rwlaio, aswk kheno chwng ukojagwi paio, huijagwi paio, muthupjagwi paio. Kintu tabukni onyo rokom, norok teibo bwskango agugwi ma phainai, tamni onyo rokom hwnmani kha hwnkhe, tabuk hwnkhe chwngno wngkha lead khlainai tongo, chini leader tongo, chini bubagra chini bwskango tongo, chini bubagra chwngno je kuno babe sahojo khlai, chwngno success khlainani bagwi kok rwjak, ekmatro chwng thansa wngnai, bono logi rwnani simi se chini samung, chwngno ron kosol uansuknani bagwi chwng chinta khlainani nangya, rangni bagwi chinta khlainani nangya, bahai khe borok kuthumlainani bagwi chinta khlainani nangya. Chwng ekmatro bubagra je samani abono khwnanai logi ri thangkha hwnkhe no chini jotesto chwng success wngnai, bwskango chwng agugwi teibo kuchugo kanai, chwng obo hai Maharajno logi ri thangma lai khe. Tei bara kok saliya, aswk saino ani kisisa kok samani oron mwthakha, jotono no hambai, Tiprasa ayuk lokthung, TISF ayuk lokthung.